Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan pelbagai nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Nikmat terbesar sekali adalah nikmat iman, nikmat Islam, nikmat mengamalkan ajaran Islam yang sebenar, mengikut Al-Quran dan As-Sunnah seperti yang diajarkan oleh Nabi SAW, para sahabat baginda serta para ulama yang mengikuti jejak langkah mereka. Jadi insyaAllah pada malam ini, oleh kerana selalu setiap hari Khamis saya kadang-kadang tidak dapat menyambung kuliah kitab Anak Kunci Syurga, maka pada malam ini kebetulan ada sedikit masa kosong setelah selepas Isya ini, maka saya ingin untuk menyambung semula lah, untuk mengisi kekosongan ini, untuk menyampaikan sambungan kuliah kitab Anak Kunci Syurga, yang mana sebelum ini kita telah pun masuk bab rukun solat. Kita telah pun masuk rukun solat, dan ada lebih kurang 7 lah, 7 rukun solat yang telah pun dibahaskan sebelum ini. Sebagaimana yang kita maklumi bersama, rukun solat di dalam mazhab Syafi'i ada 13. Ada 13 rukun solat, yang mana dimulakan yang pertama dengan niat, kemudian yang keduanya takbiratul ihram, kemudian yang ketiganya adalah berdiri tegak, berdiri betul. Namun bagi yang berkemampuan lah. Bagi orang yang tidak berkemampuan, maka dia boleh duduk ataupun boleh solat dalam keadaan yang dia termampu. Kalau dia mampu duduk, maka duduklah yang dia yang dia perlu laksanakan. Maksudnya dia kena solat dengan cara duduklah, kalau dia mampu duduk. Kalau duduk pun dia tidak mampu, maka hendaklah dia solat dalam keadaan berbaring, mengiring, atau sebagaimana yang dia mampu. Yang keempat, membaca suratul Fatihah. Membaca suratul Fatihah bagi setiap rakaat, kecuali bagi orang yang masbuk. Kecuali bagi orang yang masbuk. Orang yang masbuk artinya orang yang tidak dapat mengikut imam dari takbiratul ihram. Contoh, imam tu sedang rukuk, Allah, imam tu Allahu Akbar, imam tu rukuk. Maka bagi makmum yang baru ikut bersama imam ketika itu, maka dia perlu mengikuti imam dengan bertakbir Allahu Akbar dan terus rukuk bersama imam. Maka rukuk yang dia peroleh bersama imam itu dikira sebagai telah mendapat 1 rakaat. Ini ada pengecualian lah. Ada pengecualian. Meskipun dia tidak membaca surah Al-Fatihah. Walaupun dia tidak membaca surah Al-Fatihah. Ini untuk rakaat yang pertama sahajalah bagi orang yang masbuk. Adapun rakaat yang seterusnya, kalau dia tidak sempat membaca surat Al-Fatihah, maka dia dikira sebagai masih kurang rukun. Maka dia perlu berdiri lagi dan menambah lagi rakaat yang mana dia perlu membaca suratul Fatihah. Mudah-mudahan dapat difahamilah. Yang kelima adalah rukuk. Apa itu rukuk? Yaitu selepas kita berdiri, kita
duduk. Kita tunduk. Tunduk macam tu. Itu namanya rukuk. Sambil membaca subhana rabbiyal azim atau subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Itu yang panjanglah yang kebiasaannya dibaca. Cuma yang sahihnya bukan bermakna subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, itu tidak sahih. Cuma ada sedikit kelemahan lah berbanding dengan subhana rabbiyal azim. Itu adalah bacaan yang paling sahih. Dan yang bacaan selain itu ada juga subuhun quddus rabbul malaikatu warruh, juga sahih. Okey, kita boleh pilih mana yang kita mahu baca. Atau ada lagi bacaan-bacaan lain yang kita boleh cari zikir-zikir tersebut di dalam kitab, antaranya Al-Azkar ataupun Hisnul Muslim lah. Okey, itu kitab yang mudah untuk didapati. Yang keenam, i'tidal serta tuma'ninah. Rukuk pun tadi serta tuma'ninah. Okey. I'tidal iaitu ucapan sami'allahu liman hamidah. Selepas rukuk kita bangkit. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu atau Rabbana walakal hamdu. Okay. Untuk lebih baik lagi ditambah mil'as samawati wal ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd. Okay. Itu di antara lafaz bacaan pada ketika i'tidal sami'allahu liman hamidah Rabbana walakal hamdu mil'as samawati wal ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd. Okey. Adapun bagi solat subuh, maka selepas dia i'tidal sami'allahu liman hamidah, sebelum dia sujud, maka hendaklah dia pada rakaat yang kedua dia kena membaca doa kunut. Cuma itu tidak termasuk dalam rukun lah. Okey, tidak termasuk dalam rukun. Hanya sunnat ab'ad. Sunnat ab'ad, maksudnya sunnat yang sangat dituntut, yang mana kalau sekiranya dia tertinggal maka hendaklah digantikan dengan sujud sahwi. Itu menurut mazhab Syafi'i. Okey. Kemudian yang ketujuh, kali ini kita masuk yang baru, yang ketujuh. Apa dia yang ketujuh? Rukun solat yang ketujuh, iaitulah sujud sebanyak 2 kali, yang diikuti dengan beserta tuma'ninah. Okey, tuma'ninah. Kalau sekiranya dia sujud sekali saja, maka dikira sebagai kurang rukun. Maka 1 rakaat itu dikira sebagai kurang, maka perlu menambah rakaat. Kalau sekiranya dia sujud sekali saja, Allahu Akbar seperti itu, kemudian dia duduk antara sujud tapi dia terus berdiri, Allahu Akbar, dia berdiri terus. Okey. Tertinggal dia punya sujud yang kedua, maka bagaimana keadaannya? Maka dia dikira sebagai kurang 1 rakaat. Maka dia perlu gantikan 1 rakaat lagi. Dan di hujung solat nanti dia perlu menambah sujud sahwi. Sujud sahwi, iaitu sujud kerana ada rukun ataupun sunat yang ab'ad yang ditinggalkan, yang tertinggal. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tsummasjud hatta tatma'inna sajidan." Kemudian sujudlah kamu sehingga tuma'ninah pada ketika sujud. Okey. Hadis ini sama seperti hadis yang sebelumnya, yaitu riwayat Al-Bukhari, hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Tsummasjud hatta tatma'inna sajin. Kemudian sujudlah kamu sehingga kamu tenang dalam sujud. Maksudnya dengan tuma'ninah. Tuma'ninah ni tenang, yakni berhenti seketika. Wajib merapatkan dahi, kedua-dua belah lutut, kedua-dua belah telapak tangan dan kedua-dua belah kaki, anak-anak jari kaki ke lantai. Okey. Ketika kita sujud maka dahi mesti kena. Okey, mesti kena. Begitu juga tangan, 2 tangan mesti kena. 2 lutut mesti kena. Apa lagi? 2 jari kaki di hujung, sekurang-kurangnya ibu jari lah, jangan dikeluarkan. Ibu jari kaki itu kena dia kena begitu di lantai. Okey. Dan ini saya ingat semua maklum lah, semua telah ketahui bersama.
Hadisnya berdasarkan riwayat Bukhari dan Muslim, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, 'ala al-jabhati wal yadain wal rukbataini wa atrafil qadamain." Aku diperintahkan supaya sujud di atas 7 tulang, 7 anggota atau 7 tulang. Okey. Sab'atu a'dhum. Okey. 7 yang agung. Tapi maksudnya 7 tulang lah. Yaitu atas dahi dan para ulama mengatakan dahi dan hidung termasuk satu. Kemudian tangan 2 ni dikira 2, maksudnya 1, 2, 3. Kemudian lutut 4, 5. Kemudian 2 kaki 6, 7. 2 kaki 7. Maka itulah yang dimaksudkan dengan 7 anggota. Okey. Hadisnya adalah berdasarkan hadis dari sahabat Nabi Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin 'ala al-jabhati wa asyara bi yadihi 'ala anfihi wal yadaini wal rukbataini wa atrafil qadamain wa la nakfit ath-thiyaba wasy'ar." Ada tambahan. Maksudnya ini hadis yang lengkap lah, lebih lengkap lagi. Yang disebut oleh Syekh Al-Mandili hanya separuh dari hadis. Yang lengkapnya adalah berbunyi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku diperintahkan supaya sujud di atas 7 tulang, yaitu di atas dahi, wa asyara ila, dan Nabi pun memberi isyarat dahi, kemudian dahi dan kening, anfihi, wa asyara biyadi ala anfihi, di hidung." Kan? Kalau dalam hadis tu jabha, dalam hadis yang sebelum ni disebut jabha, dahi. Tapi di sini disebut hidung. Artinya sebagian hadis sebut dahi, sebagian hadis menyebut hidung. Artinya dia termasuk satu. Okey. Dahi dan juga kening. Kemudian 2 tangan dan hidung. Dua tangan, kemudian dua lutut, dua hujung jari-jari kaki. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan wala nakfitat thiyaba wasy'ara. Wasy'ar. Okey, wasy'ar. Maksudnya dan kami tidak melipat baju dan tidak menyikat rambut. Maksudnya apa? Rambut tu kalau panjang tidak diikat, hendaklah dilepaskan, dihuraikan. Jadi macam mana kalau sembahyang nanti kan bukankah dia tutup dahi? Maka itulah gunanya pakai kopiah ataupun serban. Okey? Itulah gunanya. Sebagian orang dia sembahyang panjang rambut dia, lalu dia pun buat macam ni. Setiap kali sujud dia sikat rambutnya. Maksudnya itu nama sikat. Dia kasih sikat rambut dia ketika dia sujud. Asal sujud dia buat macam tu. Kenapa? Dia takut ada rambut-rambut. Maka sebenarnya perbuatan tersebut adalah bertentangan dengan hadis Nabi ini yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Dan Nabi SAW menyatakan kami tidak melipat baju. Lipat baju ini pun satu hal juga. Sebagian orang dia ambil wuduk, dia lupa turun tangan tu kan panjang begitu. Dia begini. Lepas dia sembahyang dalam keadaan dia punya baju masih lagi berlipat. Yang betulnya hendaklah diturunkan, dilepaskan. Demikian juga rambut hendaklah dilepaskan, jangan ikat. Dalam banyak hadis Nabi ada juga Nabi menyebutkan orang yang solat dalam keadaan mengikat rambut seperti orang yang solat dalam keadaan kedua tangannya diikat di belakang. Okey, itu maksudnya. Sehingga tu Nabi melarang kita. Jadi larangan ini merujuk kepada makruh lah. Dia tidaklah sehingga haram ataupun membatalkan solat, tidak. Begitu juga kalau ada rambut tertutup dahi, tidaklah sehingga membatalkan solat. Sebagaimana juga tutup wajah. Hukum asalnya makruh. Nabi melarang kita menutup oleh kerana ada keperluan seperti sekarang ada ada wabak penyakit COVID-19, sehingga kerajaan pula memerintahkan kita agar mengikuti SOP, iaitu solat mestilah memakai masker, mask ataupun pelitup muka lah, pelitup separuh muka.
Jadi kita boleh pakai kerana ada alasan yang tertentu yang munasabah, maka solat tidak dianggap sebagai makruh. Solat tidak lagi dianggap sebagai makruh. Demikian juga merapatkan saf, kan? Sebagian orang dia keliru. Hadis Nabi menyuruh agar luruskan saf, kan? Tapi sebenarnya meluruskan saf itu jumhur ulama mengatakan hukumnya adalah sunnat, bukanlah wajib. Sehingga itu kalau sekiranya solat saf itu tidak lurus safnya, maka dia tidaklah menjejaskan solat, tetapi mengurangkan kesempurnaan solat. Bukan bermakna solat itu menjadi batal, tidak. Okay? Jadi sekarang ada keperluan, contohnya merenggangkan saf supaya mengelakkan daripada adanya mengelakkan daripada berjangkit, kan? Sehingga itu juga para ulama mengatakan hukumnya tidaklah menjadi makruh. Hukum kembali kepada asal. Hukum solat kita dikira sebagai sempurna, kan? Kerana niat kita, tujuan kita adalah mengikut seperti mana yang disyariatkan, akan tetapi ada penghalang. Kerana ada penghalang, maka ketika itu, dan kita bukan saja-saja, kan? Memang ada alasan yang munasabah, sehingga itu maka Allah tetap memberikan pahala yang sempurna. Sebagaimana dalam hadis Nabi, dalam hadis Nabi yang sahih, seseorang yang tertinggal jamaah, tidak dapat mengikuti secara berjamaah bersama imam di masjid. Dia datang ke masjid, kemudian solat telah pun selesai, dan dia solat secara bersendirian. Kata Nabi, dia tetap mendapat pahala solat secara berjamaah. Ya? Itulah untungnya orang yang menjaga solat secara berjamaah. Kalau sekiranya ada sekali, dua kali dia tertinggal jamaah, meskipun dia solat secara sendirian, Allah akan tulis dia mendapat solat secara berjamaah. Alangkah nikmatnya. Orang yang solat sendiri, tapi tetap Allah tulis sebagai berjamaah. Kenapa? Kerana dia memang selalu solat secara berjamaah. Kerana ada halangan tertentu, dia pun meninggalkan solat secara maksudnya bukan meninggalkan sengaja, dia tertinggal jamaah tersebut. Dia hanya solat sendirian ketika itu, maka ditulis baginya pahala solat secara berjamaah. Demikian juga orang yang sakit. Orang yang sakit, orang yang dahulu solat di masjid, kan, berjamaah, kemudian dia sakit, tidak dapat solat berjamaah, terpaksalah solat di rumah baring contohnya, maka tetap juga ditulis dia mendapat pahala solat secara berjamaah di masjid. Alangkah nikmatnya bagi orang yang selalu menjaga solatnya secara berjamaah. Demikianlah ibadah-ibadah yang selalu kita lakukan. Kalau ada orang setiap hari dia bersedekah seringgit, kan, contohnya, maka ada hari tertentu dia terlupa, ataupun dia ada keuzuran, ada sebab dia, ada penghalang dia daripada bersedekah, maka tetap juga ditulis dia setiap hari bersedekah. Okey. Itulah hadis dia, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Yang terakhir tu kata Nabi, wala nakfitu thiyab wasy'ar, dan kami tidak melipat baju dan juga menyikat rambut. Maksudnya biarkan rambut itu ke bawah. Biarkan ke bawah. Jadi kalau orang tu ada rambut dia panjang, macam mana supaya tidak menutupi dahi, hendaklah dia pakai kopialah, ikat, dia kena pakai penahan rambutnya tu. Tapi kalau tiada juga macam mana? Dapat biarkan saja. Kalau ada sehelai dua helai saja, itu tidaklah dikira sebagai dahinya tertahan. Okey. Bahkan sebagian mazhab pun, mazhab Hanafi, mereka gunakan, maksudnya mereka tetap sama juga kena dahi, tapi mereka kebanyakan tutup pakai kopiah pun begini tutup. Dia sujud di atas nih, dahi yang tertutup. Tetapi masih dikira sebagai dahinya terkena. Okey. Bukan bermakna dahinya tertutup maka solatnya makruh ataupun tidak sah. Solatnya tetap sah dan tidak makruh sama sekali. Yang penting dahinya terkena. Yang penting dahinya terkena meskipun ada penahan. Jadi kalau ada rambut 1-2 helai saja, itu memang ada
ada khilaf lah di kalangan para ulama. Jadi sebaiknya kalau kita mau keluar dari khilaf, maka pakailah kopiah. Pakai kopiah. Yang belum lagi habis. Yang seterusnya kata Syekh Al-Mandili, sunat kita membaca dalam sujud bacaan tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi sebanyak 3 kali. Yang dirikatkan oleh hadis riwayat Abu Daud dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, beliau berkata, "Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza raka'a qala subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi thalathan wa idza wajada qala subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi thalathan." Okey, hadis ini ada komentar lah. Ada komentar ulama hadis, yaitu tambahan wa bihamdihi. Subhan rabbiyal azimi wa bihamdihi yang saya sebut tadi. Okey, juga subhan rabbiyal a'la wa bihamdihi. Tambahan wa bihamdihi di sini kata Imam Abu Daud. Qala Abu Daud, hadhihi ziyadatu nakhafu an la takuna mahfudhatan. Kata Imam Abu Daud, saya bimbang penambahan ini tidaklah benar-benar terjaga akan kebenarannya. Maksudnya tidak terjaga, maksudnya tidak sahih. Okey, sebetulnya ada ulama yang katakan tambahan itu tidak sahih, tapi namun dia bukanlah kelemahannya terlalu berat lah. Sebab tu Imam Ahmad bila ditanya apakah hukum seseorang menambah dalam tambahan dalam lafaz rukuk ataupun sujudnya wa bihamdihi, maka kata Imam Ahmad bin Hanbal, saya berharap ianya tidak mengapa. Saya berharap ianya tidak ada apa-apa. Maksudnya tidak mengapa untuk orang membaca ada tambahan wa bihamdihi. Sebab ada lafaz yang lain yang lebih kurang sama, cuma tunggang terbalik begitu sajalah. Kan, ada yang dahulu, ada yang belakang, tapi lafaz maknanya secara makna lebih kurang, itulah maknanya subhana rabbiyal azimi wa bihamdi atau subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ya. Kemudian itu adalah bacaan lah yang masyhur. Cuma saya kata tadi yang lebih sahihnya apa dia? Cukup sekadar subhana rabbiyal azim, itu yang paling sahih. Begitu juga sujud subhana rabbiyal a'la. Adapun jika ditambah maka hadisnya adalah berdasarkan hadis ini karena riwayat Imam Abu Daud, akan tapi Imam Abu Daud sendiri mengatakan tambahan wa bihamdi itu dia sendiri mengatakan ianya tidak kuatlah, tidak terjaga, sehingga hadisnya berubah menjadi mungkin kepada hasan ataupun dhaif, tapi dhaif yang ringan, bukanlah dhaif yang berat, maka boleh diamalkan, tidak ada masalah. Yang ke-8, duduk antara dua sujud beserta tama'ninah. Rukun yang ke-8, duduk antara dua sujud disertai dengan tama'ninah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tsumma rfa' hatta tatma'inna jalisan." Kemudian angkatlah kepala kamu sehingga kamu tama'ninah dalam keadaan duduk. Duduk apa? Duduk antara dua sujud. Okey. Hadisnya sama juga adalah pengulangan dari hadis yang sebelum inilah. Okey. Cuma diringkaskan oleh Syekh Al-Mandili, dia bawakan sikit-sikit mengikut rukun. Sunnat membaca, kata Syekh Al-Mandili, sunnat kita membaca duduk antara dua sujud dengan bacaan Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Okay. Ibnu Abbas meriwayatkan bahawa wa kana idza rafa'a ra'sahu minas sajadati qala rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Bacaan pelik sikit ni. Kan? Ini yang sahih lah. Ini yang sahih. Okay. Dan ada pula tambahan dalam riwayat Abu Daud wa'afini. Tapi tambahan wa'fu anni yang itu tiada. Yang itu ada dalam buku-buku fardu ain di kita lah, kebanyakan di Malaysia ni. Wa'fu anni itu memang tidak ada dalam hadis. Jadi yang ada rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini, ataupun wa'afini warzuqni. Dia ada tunggang terbalik juga dia punya susunannya. Rabbighfirli, bahkan ada pula yang paling ringkas rabbighfirli 2 kali saja. Sebagian ulama kata maksud Rabbighfirli artinya kita baca sebanyak-banyaknya. Rabbighfirli sebanyak mana yang kita mau.
Itu maksud dia. Sebab pengulangan 2 kali dalam lafaz bahasa Arab merujuk kepada diulang sebanyak-banyaknya. Tapi ada juga ulama yang kata memang dibaca 2 kali saja, maka tiada masalah. Kita baca Rabbighfirli, Rabbighfirli. Cukup untuk duduk antara 2 sujud. Sebab itulah kita tidak hairan kadang-kadang kalau kita lihat kalau sembahyang Jumaat kan. Yang ni saya sendirilah perasan. Kan sembahyang sebelah contohnya saudara kita dari India contohnya ataupun dari Pakistan. Kadang-kadang mereka sujud antara 2 sujudnya sekejap saja. Dia duduk antara sujud terus dia sujud lagi balik. Tidak macam kita lama sikit kan. Dia duduk antara sujud lepas tu dia sujud balik. Jadi apa dia baca? Mesti dia baca Rabbighfirli, Rabbighfirli. Sikit je. Kan? Kemungkinan lah wallahu alam. Okey. Jadi itu adalah rukun yang ke-9. Rukun yang ke-8. Yang ke-9 adalah tasyahud akhir. Apa itu tasyahud akhir? Tasyahud adalah lafaz dari asyhadu. Asyhadu an la ilaha illallah. Jadi asyhadu artinya tasyahud lah. Ada bacaan asyhadu. Kita biasa sebut tahiyat. Kita sebut tahiyat akhir. Maka tahiyat akhir diambil daripada perkataan at-tahiyyatul. Yang at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Jadi sebab tu dalam kitab fiqh kadang-kadang menyebut tahiyat, kadang-kadang menyebut tasyahud. Kedua-duanya merujuk kepada yang sama, yaitu yang rakaat terakhir tu duduk pada rakaat terakhir, namanya duduk tawarruk. Duduk tawarruk yaitu duduk telapak kaki kanan kita tegakkan, adapun kaki kiri kita silang di bawah betis kaki kanan. Okey, kita silangkan dia sehingga mungkin ada keluar sedikit ataupun tidak terkeluar, ikut keadaan orang lah, ikut kesesuaian ataupun keselesaan masing-masing. Jadi yang ke-9 tasyahud akhir ataupun tahiyat akhir, ini rukun. Okey, artinya duduk tu sendiri. Ini rukun fi'li. Duduk itu mesti dia duduk. Kalau dia tidak duduk maksudnya dia dia berdiri balik contohnya, tak boleh. Dia wajib dia duduk tahiyat akhir atau tasyahud akhir. Yang ke-10 kita membaca selawat ke atas Nabi. Okey. Yang ke-11 duduk untuk tasyahud dan untuk membaca selawat ke atas Nabi. Jadi ini ada sedikit perbezaan lah. Dalam sebahagian kitab menyebut duduk tasyahud akhir, kemudian membaca tasyahud akhir, kemudian membaca selawat ke atas Nabi. Yang ini ke-9 disebut tasyahud akhir, dia merujuk kepada bacaan tersebut, kemudian juga bacaan selawat. Barulah yang ke-9, yang ke-11 disebut duduk untuk tasyahud, baru dia sebut duduk lah. Okay? Dan juga membaca selawat ke atas Nabi. Jadi susunan itu tidak ada masalah, yang penting kita fahami. Okay? Tasyahud direkodkan atau riwayat Ad-Daruqutni dan Al-Baihaqi dengan sanad yang sahih bahwa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, sebelum tasyahud maka difardukan kami membaca assalamu ala Allahi qabla ibadi, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mikail, assalamu ala fulanin wa fulanin. Maka Rasulullah SAW bersabda, janganlah kamu ucapkan assalamu ala Allah. Okey. Sahabat Nabi mereka sebelum ni baca assalamu ala Allah. Ada komen assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullah. Okey. Jangan kamu mengucapkan assalamu ala Allah kerana assalam, yakni yang maha menyelamatkan hambanya dari ketakutan dan kebinasaan, dan juga nama bagi zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Nabi kata jangan kamu sebut assalamu ala Allah, tak boleh. Sebab assalam itu nama Allah. Okay? Akan tetapi hendaklah kamu sebut at-tahiyyatu lillah. Sebutlah at-tahiyyatu lillah sehinggalah akhir hadis. Sebab hadis ni panjang. Sebenarnya sebutannya hadis Ibnu Mas'ud ni at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-thayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Itu yang lafaz ni, tapi dia tidak bawa masuk dalam ni. Okay? Kalau kita lihat dalam nota kakinya ataupun nota syarah oleh pentahqiq, dibawa di sini hadis lengkap. Kunna idza sallaina ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qulna, Ibnu Mas'ud kata
adalah kami ketika kami solat bersama Nabi, maka kami mengucapkan assalamu ala Allah. Keselamatan ke atas Allah. Assalamu ala Jibril, keselamatan ke atas Jibril. Assalamu ala Mikail, assalamu ala fulan wa fulan. Falaman sarafa, ketika telah selesai solat, maka Nabi SAW pun mengatakan aqbala, dia berpusing, Nabi pusing menghadap ke arah para sahabat, alaina, ke atas kami, biwajhin, wajah Nabi menghadap ke arah para sahabat. Faqala innallaha huwas salam, sesungguhnya Allah itulah assalam. Fa idza jalasa, apabila kamu duduk, ahadukum, salah seorang di kalangan kamu, fis salati, jika kamu duduk, maksudnya duduk tahiyat akhir, kata Nabi, fal yaqul, maka hendaklah kamu membaca at-tahiyyatu lillah wassalawatu wattayyibat, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Fa innahu idza qala dhalika asaba kulla 'abdin salihin fis sama'i wal ard. Kemudian asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, thumma yatakhayyara ba'da min kalami ma syaa. Panjanglah hadis dia. Okey. Ya, ringkasnya samalah seperti yang kita sebutkan tadi. Maksudnya ini salah satu di antara bacaan tahiyat akhir yang juga masyhur, okey. Cuma tidak masyhur tidak masyhur di kalangan kita lah. Di kalangan kita di Malaysia mungkin tidak masyhur. Sebab saya sendiri pun masa belajar di sekolah dulu, saya belum jumpa riwayat begini. Yang biasa kita jumpa dalam kitab-kitab fiqh mazhab Syafi'i, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi sebenarnya kedua-dua bacaan ini juga sahih. Bacaan at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah adalah selawat Ibnu Mas'ud, yang diajarkan kepada Ibnu Mas'ud, kemudian ajar kepada kita. Tetapi yang at-tahiyyatu lillah itu adalah riwayat Ibnu Mas'ud. Okey, diamalkan oleh Ibnu Mas'ud. Bahkan ada pula lafaz yang menyebut assalamu alayka, diucapkan ketika Nabi masih hidup. Setelah Nabi wafat disebut assalamu alan nabi. Tapi ini khilaf di kalangan para ulama lah. Sebagian ada yang mengatakan itu ada hanya ijtihad Ibnu Mas'ud dan Aisyah, sehingga tetap masih kita boleh amalkan assalamu alayka, kerana yang diamalkan oleh para sahabat Nabi yang lainnya adalah assalamu alayka, tidak berubah pun. Cuma riwayat Ibnu Mas'ud dan juga Aisyah mengatakan assalamu alan nabi. Maka ini merupakan perkara yang khilaf, maka tidak perlulah diperbesar-besarkan. Artinya contoh, siapa baca assalamu alayka maka tersalah. Tidak. Yang betulnya orang yang baca assalamu alayka pun betul. Yang baca assalamu ala nabi pun tidak masalah, kerana ia diamalkan oleh Ibnu Mas'ud dan juga Aisyah. Jadi itu merupakan perkara yang khilafiyah. Okay? Selawat ke atas Nabi, Allahumma salli ala Muhammad, menurut mazhab Syafi'i itulah sekurang-kurangnya. Tetapi yang sebaik-baiknya, yang sempurna adalah sebagaimana sambungan ataupun hadis riwayat Ibnu Mas'ud tadi, dari Abu Mas'ud, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Okay, ini pun sebenarnya lafaz ni beza dengan apa yang kita baca. Mungkin ada beza sedikit. Okay, mau baca teruskan yang kita tahu pun tidak ada masalah, tapi kalau sebaiknya kita dapat ikut dia punya lafaz ini, maka akan lebih baik lagi lah. Okay, lafaznya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi ya Allah, salawat salam ke atas Nabi Muhammad dan ke atas keluarga Muhammad. Kama sallaita ala ali Ibrahim, sebagaimana engkau berselawat kepada keluarga Ibrahim. Jadi dia tiada kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, tiada. Dia terus kama sallaita ala Ibrahim, pendek terus. Shortcut pergi ali Ibrahim terus. Okey. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi ada yang ada ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tapi untuk Ibrahim tidak ada wa ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, tiada. Hanya kama sallaita ala ali Ibrahim.
Okey, tidak ada kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Yang itu tidak ada. Okey, begitu juga kama barakta ala ali Ibrahim. Tidak ada kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Untuk Ibrahim dia terus saja keluarga. Kerana dengan keluarga Ibrahim maka sudah termasuklah Nabi Ibrahim di sana. Okey. Tapi ala kulli hal tidak jauh bezalah kalau kita memang yang kita baca sebelum ini pun tidak ada masalah. Tidaklah jauh beza sebab lafaz tasyahud begitu juga lafaz selawat ke atas Nabi dalam tahiyat akhir ni memang ada banyak ragam, ada banyak variasi bacaan, banyak lafaz. Okey, kita boleh buka kitab Al-Adhkar Imam Nawawi, di sana ada ditunjukkan banyak lafaz-lafaz yang lain yang mungkin jarang kita jumpa atau kita tidak pernah baca sama sekali. Okey, maka eloklah juga untuk kita pelajari sikit-sikit, kita amalkan sedikit, kemudian akan datang kita amalkan yang lain pula, kan? Jadi sekaligus kita dapat mengamalkan semua ataupun apa yang diajarkan oleh Nabi kita dapat amalkan. Okey. Tapi kalau kita tidak mampu amalkan semua, maka janganlah kita tinggalkan semua sama sekali, ya. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Apa yang kita tidak mampu untuk dapat semua, jangan pula kita tinggal sama sekali, langsung tidak mau buat, kan? Demikianlah sunnah-sunnah Nabi itu sangat banyak. Jadi oleh kerana sunnah Nabi sangat banyak, maka tidak ada ruang lagi untuk kita menambah-nambahlah sebenarnya. Oleh kerana sunnah Nabi pun masih banyak lagi yang belum kita amalkan. Maka bagaimana pula kita ingin menambah mereka satu amalan yang tidak diajarkan oleh Nabi kita. Maka sudah tentu tidak sepatutnya. Okay? Tidak sepatutnya kita cuba mengamalkan yang lain lagi. Yang selain dari apa yang diajarkan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira cukup dahululah untuk malam ini. Insya-Allah minggu depan mana-mana kelapangan yang saya ada, sama ada hari Rabu atau hari Kamis, saya akan sambung kuliah kitab Anak Kunci Syurga ini. Dan mohon maaf saya tidak maklumkan, saya hanya buat saja terus live ini di dalam Facebook. Okey, untuk sama-sama dapat dikongsi atau dilihat semula lah. Sebab selepas ini ada rakamannya, siapa-siapa pun boleh lihat semula. Okey, ada persoalan macam mana dengan wa'fu anni, tambahan Imam Ghazali. Wa'fu anni. Yang tadilah yang maksudnya duduk antara dua sujud tadi, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Wallahu alam. Setakat pengetahuan saya dalam apa yang saya pelajari dan yang saya kaji sendiri dalam hadis-hadis Nabi yang saya cari sekadar penemuan, belum saya jumpalah ada lafaz wa'fu anni. Okey, wa'fu anni tambahan yang di hujung. Okey, tapi dari segi maknanya tidak ada masalah lah. Dari segi maknanya dia bukan sesuatu yang salah. Setakat yang saya tahu maknanya tidak ada masalah. Cuma kalau kita mampu amalkan apa yang sabit dari hadis, maka itu lebih baiklah. Okey, itu lebih baik. Jadi kalau saya pun sendiri memang lama saya tidak pernah baca sendiri yang wa'fu anni itu lagi. Yang saya baca Rabbighfirli warhamni Rabbighfirli warhamni warfa'ni warzuqni wahdini, ataupun Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Ujungnya warzuqni. Yang saya biasa amalkan warzuqni ujung. Semua ada dalam hadis Nabi. Jadi dia cuma kadang-kadang ada yang tunggang, maksudnya yang di depan, ada yang di belakang, begitulah susunannya ada sedikit berbeza. Kecuali wa'fu anni itu saja yang tidak ada. Okey. Jadi bukan kesalahan yang besar lah bagi siapa yang amalkan. Memang telah menjadi amalan masyarakat kita kerana kita belajar berdasarkan apa yang diajarkan di sekolah. Begitu juga buku-buku yang banyak bertebaran, buku buku panduan pedoman solat tu, yang itulah yang kita banyak pelajari hari ini. Dan kalau kita lihat sendiri buku tu tidak ada rujukan. Mungkin dia memang merujuk kepada mana-mana kitab lah, tapi kita sendiri tidak mampu merujuk di mana. Kita tidak tahu di mana sumbernya yang dia ambil. Jadi oleh sebab itu apabila kita telah mempelajari, kita tahu apa yang lebih tepatnya atau yang lebih dekat kepada sunnah Nabi yang sebenarnya, maka hendaklah kita amalkan. Okey, wallahu alam. Okey, jadi mudah-mudahan dapat menjawablah
bagi saudara ataupun akhi Renda. Okey. Hanya ada satu soalan saja, jadi tidak ada soalan lain. Saya kira cukup dahulu malam ini. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.